Tokomaha ngā tauira o te Kura Tuarua o Aranui e uru atu ana ki te akomanga hou e hāpai ana i te ahurea Māori i roto i ngā mahi whakaari. I tīmata a Morehu Solomon ki te whakaako ki roto i taua kura i te tīmatanga o tēnei tau. Ā, nāna ngā whakaari i tuhia e te Māori, whakaari whai tāwara Māori rānei i whakauru ki te marautanga whakaari o te kura, me te aha, kua muia te akomanga. Kei a Peata Melbourne te pūrongo. He kura ki Ōtautahi ko Rangona mō te whakaputa tauira e mātau ana ki ngā mahi whakaari. Heoi i tēnei tau i kuhu mai a Mōrehu Solomon ki waenga i te whānau o Aranui me tōna aro ki ngā whakaari Māori kāre e mōhio whānuitia. It's all about our tangata whenua and if we can tell stories from there, you know, then, um, then all more, the richer they are. Ahakoa ko tōna tau tuatahi e whakaako ana ki konei, kua rata katoa mai nā tauira teina. You know, our students stand back and they go, who's this guy? So it's all about, they'll observe for the first year, but my year nines and my, and my year tens classes have just doubled. Only imagine what they're feeling. Malachi, I think you just nailed that scene. He's always got a positive attitude. Ina tau kua pahure, tokowhā nā tauira whakaari nō tēnei kura i tohua mō tētahi karahipi mō te ako whakaari ki tāwāhi. He Māori te katoa. I tēnei tau he tauira anō kua tohua. Ko Morehu tērā e whakauru ana i nā āhuatanga Māori ki roto i nā mahi toi katoa o te kura. Matariki, yeah, it was real good because they put a Māori perspective on acting and we haven't done that, um, we only done that with Mātua. It was the first Matariki celebration for our kura, I think it was, it was just a great like celebration for us as Māori people to be able to show our whole school what our culture was like. Mō Mōrihu, ko te mahi nā whakaari nō Aotearoa tonu te mea nui. We done Mauri 2 by Hone Kouka. Uh, we looked at um, uh, Briar Grace Smith, you know. Um, looked at Witi Ihimaera, Women Far Walking. Nō reira ka eke tonu te kura tuarua o Aranui me ōna tutukina i roto i te ao whakaari. Engari te āhua nei he whakaari Māori kē ka puta ki te pae. Peata Melbourne Te Karere.